Kanat hunaka sulahfatun ta'ishu fil ghabati. Ha ha ha. Anti bati'atun jiddan. Anti bati'atun jiddan. Naam, ana bati'atun jiddan. Sya'arati as-sulahfatu bil huzni syadidi. La uridu an al'aba ma'aki. Anti bati'atun jiddan. La ahada yuridu an yal'aba ma'i li'annani bati'atun. Hayya nal'ab al-ghummaidota. Sanastamti'u ma'an. Kanati as-sulahfatu daiman wahdaha. Ya ayyatuha as-sulahfatul bati'atu. Hamistaru yarkudu asro'a minki bikasirin. Hayya ya hamistaru nal'abu hunaka. Laisa hunaka man yuhibbu as-sulahfata. La ba'sa bi an akuna bati'atan. Fa'ana ara al-farashati tatiru wa ara an-namla yahmilu ta'amahu. Kanati as-sulahfatu tamshi bibut'in fil ghabati wa faj'atan ra'at majmu'atan minal qurudi wa kana yabdu alaihimul qalaqu. Limaza tarkudu al-qurudu huna wa hunaka? Walimaza yabdu alaihimul qalaqu? La budda anna syai'an ma qad hadasa. Zahafati as-sulahfatu nahwal qurudi. Limaza antuma qalikani? Maza hadasa? Anta allazi sakhira minni. Naam, ana al-ana fi mushkilatin. Laqad da'a ibnuna as-saghiru. Nahnu nakhafu alaihi minal khatari. Bahasna anhu fi kulli makanin. Walakinnana lam najidhu abadan. Bahasatil qurudu anis saghiri fi kulli zawiyatin minal ghabati. Walakin duna jadwa. Aina anta ya bunai? Aina zahabta? Da'ni usa'idka fil bahsi anibnika. Sa'abzulu kusara juhdi liajidahu. Hal tastati'u an tajida ibnana? Innaha bati'atun jiddan. Bada'ati as-sulahfatu tabahasu an saghiril qardi fi kulli zawiyatin minal ghabati. Wa kana al-qirdu wa zawjatuhu yatba'aniha biqalakin. Akhazatil ummu tunadi saghiraha bi'a'la sautiha. Aina anta ya bunayya? Tazhafu as-sulahfatu bibut'in min syajaratin ila ukhra litabahasa an saghiril qardi. Laqad bada'ati asy-syamsu taghrubu ya zawji. Hana al-waqtu lita'uda ilal baiti wa tastariha. Sanastamiru fil bahsi an ibnina. Syukran laki ala musa'adatiki. Istamarrati as-sulahfatu fil bahsi an saghiril qardi hatta wasalat ila tarafil ghabati. Hiya abi ummi. Aina abi wa ummi? Sautu saghiril qardi yabki. Ya saghiril qardi, akhiran wajadtuki. Ya bunayya, ana sa'idatun jiddan bi'audatika. Alhamdulillahi annaka bi khairin. Qad takunu as-sulahfatu bati'atan
ولكنها هي من وجدت طفلنا. نعم إنها بطيئة ولكنها مجتهدة وصبورة. شكرا لك يا صديقتي على مساعدتك. سامحيني لن أسخر من ببطئك بعد اليوم أبدا. لا بأس يا صديقي، ارجعوا إلى بيتكم واحفظوا طفلكم، وأنا أيضا سأعود إلى بيتي. إلى اللقاء يا سلحفاة. أشكر السلحفاة على ما فعلت. أنا سعيد جدا لأن طفلنا قد عاد إلى البيت بسلامة. ماذا سيحدث إذا لم نجد طفلنا؟ عرف جميع حيوانات الغابة بما فعلته السلحفاة الشجاعة. السلحفاة مساعدة جدا، لقد نجحت بصبرها فيما عجز عنه الآخرون. إنها ذكية جدا ونحن فخورون بها. أشعر بالذنب لأني سخرت منها. لا يجب أن نسخر من أحد بعد الآن. نعم هذا صحيح، فلكل واحد منا ميزة خاصة. السلحفاة سعيدة جدا، الآن لديها كثير من الأصدقاء. الآن لدي أصدقاء كثيرون. أنا سعيدة جدا.